Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Kaizer Chiefs bafana badala ke bazilolonga phaa kuqela ke okanye kwilizwe laseSpain phaa kwi-pre-season abafana badala. Ndifuna ke nizibukelele le video ke baphulaphuli ke niqwalasela amakhwenkwe eqela leKaizer Chiefs phaa xa ezilolonga nomqeqeshi wabo ke omtsha phaa umlumzana uDacruz. Kuyabonakala into yokubana ke iKaizer Chiefs ifihle induku emgqubeni, kukhona okubonakala kuphethwe phaa kuDacruz. Siyabona ke amakhwenkwanyana phaa abafana ke abafana noDuba, lamankokenyana okoluka Batman, omduduze Shabalala, umfundo Vilakazi, oGiven Msimange, ozitha Khwinika. Siyababona phaa kwela lizwe laseSpain iKaizer Chiefs ke xa izilolonga phaa baphulaphuli ke. Khani ke ningene ke nani ke nibukele le video yeKaizer Chiefs izilolonga kwilizwe laseSpain. Ningangena ke baphulaphuli ke ngobuninzi benu, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.